Tiga ekor bosku. Trek bosku. Tenggiri bosku. Iya cepak. Udah dapat 3 nih cepak nih. Masih ada. Yang syuting nih. Trek bosku. Seekor tembang. Tiga ekor bosku. Bosku, tetangga strike juga. Oke bosku, kita cari lagi. Waktu main ini bosku, juga kencang. Pasang tinggi. Amankan dulu.
bosku. Mantap, tenggirinya makan bosku. Oke lah bosku, kita amankan, cari lagi. Seekor tembang kenangan. Diamankan dulu. Jarang-jarang makannya satu-satu. Pasang udah tinggi, ombak udah ada, tapi lumayan lah bosku, satu-satu tapi ada. Iya cepak, udah dapat 3 nih cepak nih. Udah 3 itu. Masih ada. Jangan syuting. Katus. Lumayan lah, tambahan 2 ekor. Dagingnya udah tipis banget itu ya. Iya. Kalau digoreng kering aja gurih. Gurih kalau kering-kering. Udah mana nih sudah nih. Istirahat kali dia.